Эджигенген хилектер күннер болла. Улус командык кен хабандах бестивали кистигулын ыттылар. Тирэхен эджигенген хилеге бүсюса ухон бес аллах юбилюйгар анамнам. Манна барын хилег олух доктора ройон кейнегер түмсен спортивный күрэкка асуэл таңасам бестапкаларыгар онна усран самодетельнес күрімнерегер бастырихен көн көрістілер. Барын хилектер хабар 500-тан тақсакытта ачылақ, нехилектер күннері фестивальга, олықтоқтыр неделі устада спорт арас көріңнерігер кейдістілер. Олықтоқты қағай спортын продукциятын көрдірір ады жарбанката тарелінна. Кейхәңе ахылық үңіриден аттақ националы бүлюделер көрақтыра ұдылынна. Эвенкелер ханга жыллар, хыт жылларын көрсөр. Бірақын негін остола ден, олин остол бар, тоқ бар, балығынан дағыны көтерінен, ұл жыттарға, бірақын иқтарға, бейхамы күндесу болар таба ие. Қаз білді нәхелек анаммыт күннерігер, олық тоқтыр айар үлелерін бұстап қатын тарейділер. Уысыран самодетелінес кәнсерін тұрордылар. Олық тоқтыр бұтын бір үйіне бәлемне біппіт, онынты қомылламыт бұ еміне фестиваль бұтын үйіне сайда тұр. Әжігәміт барақсан ден аттан тұраммыт, отыт бес кейлік кәнсерді кейл біппіт. Орайон олық тоқтырын бір түгілгеға түмәл саңаттан саңат аланлары ариял сығылақ фестиваль аны 2 сыл бола-бола ұтылдыра бұланнанна. Мария Паллонова, Сағат телевидение это...